הכל פּוּעִן כי אתה פּעלתו ויביא כל יצור כי אתה יצרתו ויאמר כל אשר נשמה באפו נשמה נשמה באפו ויין הכל פּוּעִן כי אתה פּעלתו ויביא כל יצור כי אתה יצרתו ויאמר כל אשר נשמה נשמה באפו אוי אוי השם אלוקי אוי אלוקי ישראל מלך מלך יהי מלכותו הכל משלו יהי מלכותו הכל משלו השם אלוקי אלוקי ישראל אלוקי ישראל מלך מלך יהי מלכותו הכל משלו יהי מלכותו. אונז שטיי מיר שוין יעצט שבת מברכים אלול, צו מען וויל צו מען וויל נישט, אריבערגעגאנגען א יאר. נעכטן זענען מיר נאך געווען אין אומאן ביים הייליגן רעבן און מ'איז שוין אריבער די יאר, ראש חודש אלול, צו מען וויל צו מען וויל נישט. רבותי עס איז צייט זיך אויפצווועקן, אלול, ס'קומט אלול. דארף שוין נישט געבן קיין דרשה, מ'הערט נאר די ווארט, ס'קומט, אזוי איז געווען אמאל, אזוי איז געווען אמאל, געהערט, ס'קומט אלול, שבת מברכים אלול, יעדער האט שוין תשובה געטון, ס'קומט אלול, אלול איז א שיינע, אזא שיינע חודש, מענטשן האבן א טעות, מענטשן ווערן דערשראקן, מענטשן ווערן מיואש, אלול איז זייער א שיינע חודש, דורשי רשומות זאגן אלול איז די ראשי תיבות אני לדודי ודודי לי, די אייבערשטער דארף מיך און איך בין דארף דעם אייבערשטן, די אייבערשטער האט ליב אידישע קינדער, אידישע קינדער האבן ליב דעם אייבערשטן. אני לדודי ודודי, דאס ווערט נתגלה אלול. ס'קומט חודש אלול, מ'הייבט אן שפירן א מורא'דיגע נאנטשאפט צום אייבערשטן. אפילו איינער וואס איז פארשלאפן א גאנץ יאר, פארנומען מיט נארישקייטן, ס'קומט אלול, ס'דא א באשעפער. ס'דא א באשעפער און מ'גייט משפט'ן מיך מיט מיין ווייב מיט מיינע קינדער מיט אלעס וואס האט צוטון מיט מיך מיט מיין בודזשעט אלעס גייט מען משפט'ן יעצט אין ראש השנה געבט אונז אפאר וואכן פארדעם מ'זאל זיך מאכן א חשבון הנפש און מ'זאל זיך אומקערן צום אייבערשטן און רבותי מ'דארף וויסן אז דער אייבערשטער האט אונז זייער ליב דער אייבערשטער האט זייער ליב אידישע קינדער מ'קען נישט משיג זיין די רחמנות פונעם אייבערשטן. מען קען נישט משיג זיין די רחמנות פונעם אייבערשטן, אפילו א מענטש האט געזינדיגט, אפילו א מענטש האט מחרף געווען דעם אייבערשטן, מגדף געווען דעם אייבערשטן, מען לערנט די אלע פרשות וואס מען לערנט יעצט, דאס איז דאך עבודה זרה, רבונו של עולם, אלע פרשות, גאנץ ספר דברים, מורא, אכטונג געבן, ווען מען רעדט פון עבירות, אכטונג געבן, איינער וועט דיך קומען פארדרייען די קאפ, וועט דיך קומען אוועקנעמען פונעם אייבערשטן, אפילו אזא איינער. ער האט געלעסטערט און געשענדעט דעם אייבערשטן, קומט ער צוריק און ער טוט תשובה, ער זאגט פארן אייבערשטן, הייליגער באשעפער איך וויל תשובה טון, איז דער אייבערשטער אים מקבל מיט רחמנות. מען האט נישט קיין השגה די ליבשאפט דער אייבערשטער האט ליב אידישע קינדער. סמך מם, דאס איז זיין גאנצע זאך, אונז איינצורעדן אז דער אייבערשטער האט אונז אפגעלאזט, עזב השם את הארץ, דער אייבערשטער הערט נישט אויס מיינע תפילות, דרייען זיך ארום בחורים אינגעלייט מיט אזעלכע. ליגנט לשון הרע אויפן אייבערשטן, די אייבערשטער הערט מיך נישט אויס מיינע תפילות, מיינע תפילות זענען נישט חשוב, און די אייבערשטער זעט נישט אז איך טו מצוות, די אייבערשטער זעט נישט מיין מסירות נפש, און די אייבערשטער זעט נישט וואס היש השם בקרבנו אם אין, דאס איז אלץ ליגנט, דאס איז אלץ לשון הרע, דאס איז אלץ אין די סמך מם, דאס איז זיין גאנצע זאך ווי ער קען מאכן א אפטיילן אידישע קינדער פונעם אייבערשטן, אבער א איד קען מען נישט אפטיילן פונעם אייבערשטן. צום סוף קומט ער צוריק נאכאמאל, ער קומט צוריק צום אייבערשטן ער טוט תשובה. שוין, דאס מ'וואלט אנהייבן דעם שיעור, פאר מ'הייבט אן די שיעור, רבותי, דאס איז עס, מ'האלט אלול. איז דאך יעצט געווען ראש השנה ביים רעבן, יעדער איינער מיט זיינע קבלות, אז די יאר גיי איך שוין זיין א ערליכע איד, כ'ווייס נישט ווי די יאר, ווי די יאר איז מיר אזוי ארויסגערינען צווישן די פינגערס, כ'האב געמאכט אז די יאר גיי איך יעדן טאג דאווענען און לערנען און. דביקות בהשם, גארנישט, כ'ווייס נישט ווי, חשון כסלו, כ'ווייס נישט ווי, אין ברסלב איז דא א ניגון יארן יארן ווי ווי זענט איר פארפארן, צו זענט איר אין וואסער דערטראנקען געווארן, צו זענט איר אין פייער פארברענט געווארן, ווי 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 מיר אוועקגעגאנגען די יארן, די לעבן. שטייט פון הייליגע קדושת לוי אז מען רופט נאר אויס די בעל קורא שרייט אויס ראש חודש אלול יהיה ביום אך גייט זיין חמישי און שישי ערב שבת קודש דאס איז דאך די יאר ראש חודש אלול ראש השנה שבת אלץ גייט דאך די חדשים איינס נאכן צווייטן ראש חודש אלול יהיה ביום החמישי ביום השישי אלע בעלי חיים אפילו די פיש אין וואסערן ציטערן האט ר' נתן געזאגט און וויפיל דארף אונז ציטערן אז ס'ציטערט נישט. דו הערסט הערסט א ווארט? הערסט וואס רבי נתן זאגט? אז די צדיקים זאגן אז אפילו די פיש, פיש, גייט אריין לייגן א נעץ, וועם נעמט מען ארויס? וועם געבט מען א האק אין קאפ? אפילו די פיש אין וואסערן ציטערן, האט רבי נתן געזאגט, נו וויפיל דארף ציטערן אז ס'ציטערט נישט? ציטערט נישט גארנישט, כ'ווייס נישט, ס'איז נישט קיין חילוק אלול, אדר, דאס אליינס דארף א מענטש. חזל זאגן אין בשר המת מרגיש באיזמל, א. א טויטע שטיקל פלייש שניידסט עס, א מענטש האט אמאל א טויטע א טויטע שטיקל פלייש, נו גייט ער צום גייט ער צום רופא וגוררו. דארף נישט איינשלעפן פאר דעם, טויטע פלייש קענסטו רייסן מיט א מעסער, מען שפירט עס נישט. לעבעדיגע פלייש, אוה אוה טוט וויי, אוי ס'שטעכט, אוי ס'ציפט. אין בשר המת מרגיש באוזן. נו, דאס איז פשט אז א מענטש דארף זיך אויפוועקן, דארף זיך אויפוועקן פון שלאף, און אויב מ'איז, אויב מ'איז, אויב מ'איז בשר המת, איך בין נישט מרגיש אין אלול, איך בין נישט מרגיש אין תשרי, האמיר כאטשיג דעם רעבן, און דער רבי וועקט אונז אויף, דער רבי מיט זיינע הייליגע תורות, מיט זיינע הייליגע מעשות, מיט זיינע הייליגע שיחות וועקט אונז אויף. דער צדיק איז מעורר מן השינה, דער צדיק וועקט אויף פון שלאף. וואס הייסט ער וועקט אונז אויף פון שלאף? ער פארציילט אונז אז דער אייבערשטער האט דיך יא ליב, דער אייבערשטער האט דיך יא ליב, דער אייבערשטער איז מיט דיר, דער אייבערשטער הערט אויס יעדע ווארט וואס דו רעדסט צו אים. פארצייל פארן אייבערשטן דיינע נסיונות, פארצייל פארן אייבערשטן, איי דער אייבערשטער ווייסט דאך אלעס, דער אייבערשטער מאכט אלעס, דער אייבערשטער ווייסט אלעס. דער אייבערשטער מאכט אלעס, יא אבער דער אייבערשטער וויל זאלסט פארציילן פאר אים, פארצייל עס דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער איך האב א יצר הרע, איך האב אזעלכע ביטערע שווערע נסיונות, איך ממש איך שפיר ווי איך איך קען זיך שוין נישט מתגבר זיין און איך בין שוין אראפגעפאלן, העלף מיך הייליגער באשעפער, איך וויל זוכה זיין, זיין ערליך, זיין אפגעהיטן, א מתנה פון הייליגן רעבן התבודדות, א מתנה פון רעבן התבודדות. כ'ווייס נישט וויאזוי עטץ פילטס, וואס עטץ שפירטס, אבער איך שפיר אזוי אז ווען נישט די עצה פון התבודדות, ווייס איך נישט וואס וואלט, ווייס איך נישט וויאזוי מ'קען עס דורכמאכן, כ'ווייס נישט וואס, א קשיא וואס איך טראכט אלץ, וויאזוי מענטשן גייען זיך דורך מיטן לעבן, וויאזוי גייסטו דורך מיט די ווייב, וויאזוי גייסטו דורך מיט די קינדער, וויאזוי גייסטו דורך יום יום, וואס טוסטו יום יום, הא? ס'גייט דאך נישט זאכן וויאזוי דו ווילסט. א מענטש האט התבודדות, רבונו של עולם, רבונו של עולם, איך גלייב אז דו ביסט דא און אלעס איז דיר, דו ביסט באהאלטן דא, און דו ביסט באהאלטן אין מיין ווייב, און דו ביסט באהאלטן אין מיינע קינדער, און דו ביסט באהאלטן אין מיין, אין די גאנצע, די גאנצע מצב, מיין מיין בעל הבית האט מיך אפגעזאגט פון די ארבעט, אדער מען גייט מיך אראפלייגן א נידעריגע, איך האב געהאט א גרויסע פאסטן און ראנג, און יעצט גייט מען מיך אראפלייגן, רבונו של עולם, איך ווייס דו ביסט עס, און מען זאגט עס פארן אייבערשטן, מען רעדט צום אייבערשטן, הייליגער באשעפער, הייליגער באשעפער, אזוי קען מען עס דורכמאכן. כ'ווייס נישט וויאזוי מענטשן מאכן עס דורך אן די. וואס טוט ער וואס טוט ער בעת צרה וואס טוט ער בעת בעת אין א נויט וועם ווענדט מען זיך וואס ווייסט איך נישט. וואס דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן אז די אייבערשטער האט אונז אז אונז האמיר די זכיה אז אונז ווייסן מיר פון רעבן מען דארף עס נאר אנהייבן צו טון אנהייבן צו טון זיך גיין יעדן טאג אביסעלע מתבודד זיין אפילו מען ווייסט נישט וואס צו זאגן סתם די עצם זאך אז א מענטש מאכט זיך א צייט. מענטש ווייסט איך דארף יעדן טאג גיין נעמען א מינוט, איין מינוט, איין מינוט, צוויי מינוט אין א זייט און איך מוז יעצט זיך מתבודד זיין מיטן אייבערשטן. איינער האט געזאגט פארן רעבן אז ער ווייסט נישט וואס צו רעדן ביי התבודדות, האט אים דער רבי געזאגט, זאג אייבערשטער, רבונו של עולם, רבונו של עולם, רבונו של עולם. איז ער געקומען זאגן פארן רעבן ער קען אפילו דאס אויך נישט זאגן, ער איז אזוי פארקלעמט, אזוי דערביטערט, זאגט אים דער רבי זעץ זיך אוועק, די עצם זאך אז דו זעצט זיך אוועק אזוי, דו מאכסט א צייט, מיינט נישט דווקא זאגן אז זעץ זיך אוועק, צו איינעם איז ביי שפאציר, איינעם איז ביי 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 זיצן, איך וויל יעצט רעדן צום אייבערשטן, אז ס'גייט נישט, דאס איז שוין אויכעט מורא'דיג חשוב, אבער די אלע וואס האבן א טענה זיי קענען נישט רעדן צום אייבערשטן, איז קודם זאלן זיי וויסן האבן זיי שוין וואס צו רעדן. אז דו זעסט אז ס'גייט אריבער א טאג און דו רעדסט מיט חברים שטותים והבלים, און יעדע מאל ס'קומט צו רעדן צום אייבערשטן ווערסטו עפעס אזוי פארמאכט די מויל, דאס דאס בעט, הייליגער באשעפער פארוואס מיט א חבר קען איך רעדן א גאנצע נאכט, א גאנצע נאכט, ליל שישי, וועסטו זען מ'ענדיגט די שיעור, ווער ס'האט שכל, שוין, דאווענט מעריב גייט אהיים צו די ווייב, וואס א גאנצע נאכט גייט ער, שוין, גייט אביסל עסן טשולנט, א גאנצע נאכט, ער רעדט, ער רעדט, ער רעדט, ער רעדט, ער רעדט, ער רעדט, ער הערט נישט אויף צו רעדן. ס'קומט זיך מתבודד זיין, הייבט אן גענעצן, שוין מארגן, מארגן וועל איך רעדן, מארגן וועל איך רעדן. איך האב נישט וואס צו רעדן, קודם כל קענסט דיך דאס בעטן, רבונו של עולם איך וויל רעדן צו דיך, רבונו של עולם איך, ס'גייט מיר אריבער די טאג, די וואך, די חודש, די יאר, הייליגער באשעפער איך וויל רעדן צו דיך, הייליגער באשעפער איך וויל געדענקען פון דיך, הייליגער באשעפער איך וויל נישט פארגעסן פון דיך, הייליגער באשעפער איך וויל טראכטן פון דיר, הייליגער באשעפער איך וויל לעבן מיט דיך. אבער אפילו א מענטש קען נישט רעדן צום אייבערשטן, די עצם זאך א מענטש זעצט זיך אוועק און ער זאגט הייליגער באשעפער, הייליגער באשעפער, הייליגער באשעפער, אזוי ווי א קינד, א קינד קלאפט א טאטע, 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 טאטע. טאטע גלעט אים די פנים, און טאטע, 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 אזא שמחה, טאטע, טאטע, ער פאטשט די טאטע'ס פיס, טאטע, טאטע. אזא שמחה, אזא שמחה. מוהרא"ש פלעגט עס אראפלייגן אזוי ווען מ'האט חתונה, מ'ווארט אויף א קינד, און און מ'האט די פילינג אז א קינד קומט דיך אקעגן. טאטע, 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 דאס איז דאך אזא מין, אזא מין געפיל. און דאס איז נאר א משל. דאס איז נאר א משל, ווייל אויבן אין הימל ווען א מענטש געבט א שריי טאטע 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 ווערט אזא רעש, ווערט אזא מהפכה. קודם זאלסטו וויסן, ווען א מענטש זינדיגט, די אלע די אלע זאכן וואס ער באשאפט בשעת ער זינדיגט, רחמנא לצלן, א מענטש איז פוגם בברית, ווערן פון דעם באשאפן אן א שיעור משחיתים, די אלע די אלע זענען מקטרג אויף דעם מענטש, די אלע גייען ארויף אויבן, ס'טוט זיך. ס'טוט זיך הונדערטער טויזענטער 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 טונקעלע שווארצע שרעקעדיגע מלאכים, מ'דארף דעם מענטש הרג'נען, מ'דארף דעם מענטש אוועקנעמען זיין געלט, מ'דארף דעם מענטש אוועקנעמען זיין נחת, מ'דארף אוועקנעמען פון דעם מענטש זיין פרנסה, מ'דארף אוועקנעמען פון דעם מענטש זיין שלום בית, מ'דארף אוועק. טוט זיך, ס'טוט זיך, און ווייסט, ס'טוט זיך א גאנצע דין תורה אויבן. און פלוצלינג קומט דער מענטש און ער זאגט, טאטע, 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 איך וויל זיין א ערליכע איד. ווייסט שוין נישט וואס צו טון. ס'דא אפאר הונדערט טויזענט וואס שרייען אז דער מענטש איז געפערליך. און דער מענטש שרייט טאטע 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 איך וויל זיין א ערליכע איד. דער רבי האט פארציילט א מעשה, ס'איז געווען א א א גאנצע מעשה, קבצן פרשת, די קוקן אין כוכבי אור, דא א ספר כוכבי אור, מעשות מעשות פון רעבן. געווען א קעניג וואס האט געהאט א א פריינד א איד. אין די זייט איז געווען איינער א איינער פון די מיניסטארן קבצן פאשע, ער האט עס נישט געקענט אויסהאלטן, האט ער געטראכט ער גייט מאכן א ער גייט מאכן א פירוד צווישן דעם איד און דעם קעניג, ער זאגט פאר דעם איד, דו ווייסט אז דער קעניג האט צער ווען דו קומסט מיט אים רעדן, דו קומסט מיט אים דו שמועסט, דו זעצט זיך אוועק אזוי קעגן איבער אים און דו שמועסט אזוי נאנט מיט אים, דיין מויל גייט א גערוך. פרעגט ער אים וואס זאל איך טון? זאגט ער אים אז דו קענסט אז דו קענסט קומען מיט א שמאטע יעדע מאל דו קומסט צום קעניג זאלסטו האלטן א שמאטע אין פארנט פון די פון די פון דיין מויל פון דיין מויל אזוי זאלסטו קומען רעדן צום קעניג. שוין דער איד גייט אהיים, יא, פרעגט די ווייב, מיין מויל האט א גערוך, די קעניג זאגט יא, קען טאקע זיין, דו זאגסט פאר א מענטש, דו זאגסט פאר א מענטש דו האסט דאס און דאס, זאגט ער יא איך האב דאס און דאס, איך האב די און די פראבלעם, נו, דו האסט דו האסט. דו האסט עי בי סי, דו ווייסט, סתם אז זאלסט וויסן. יא, ער זאגט עס שוין איבער פאר יעדן איינעם אז איך האב א קאנדישן, איך האב עי בי סי. ער גייט צום קעניג, ער זאגט פאר די קעניג אז דער איד דרייט זיך ארום, דער איד רעדט אויף דיך, און דער איד זאגט אז די קעניג, אז די קעניג שטינקט. ווי גרינג איז צו מאכן א פייט צווישן צוויי חברים, מ'דארף נישט זיין קיין גרויסע חכם. קעניג, איך גלייב עס נישט. וועסטו זען, וועסטו זען וואס איז די פשט די שמאטע וואס ס'קומט אלץ אזוי אריין? וואס איז די שמאטע וואס ס'קומט אלץ אזוי אריין? דער קעניג זאגט, איך געדענק נישט דער קומט מיט א שמאטע, יא דער גייט אלץ מיט א שמאטע, האסט נישט געכאפט. יא דער איד קומט אן און די שמאטע און דער קעניג ווערט זייער בכעס, אה, איך זעה דאך שוין אז דער איד רעדט אויף מיר. קיצור ס'איז געווארן א א מורא'דיגע שנאה פון דער קעניג צו דעם איד. דער קעניג זאגט אים איך האב א איך האב א שליחות, א זייער א וויכטיגע שליחות, שרייבט אים אפ א בריוו, גיי געב עס איבער פאר דער וואס איז ממונה צו הרג'נען מענטשן. עפען נישט אויף די בריוו, ס'איז א פריוואטע בריוו, דארט איז געשטאנען אנגעשריבן אז ווער ס'ברענגט דעם בריוו, לייג אים גלייך אריין אין פייער אריין אין קאלעך אויוון. שוין, דער איד איז געגאנגען, דערציילט דער רבי אז ער האט דורכגעוואקט א בית מדרש, ער האט דורכגעוואקט א שול, און מ'האט געדארפט האבן א מוהל, צו מ'האט געדארפט האבן א צענטער, מ'האט געזאגט דו מוזט דא אריינקומען, יעצט האבן מיר נישט קיין צענטער, דארף מען א מוהל, א ברית. דער איד זאגט, איך מוז דאך, איך מוז גיין צום קעניג, איך מוז גיין, איך האב א שליחות פונעם קעניג. דו מוזט, דו מוזט דינען דעם אייבערשטן, קום אריין אין שול. דער קבצן פאשע, ער האט דאך נישט געוואוסט וואס שטייט אין דעם בריוו, אבער ער האט געוואוסט איין זאך, ער דארף זוכן עפעס שלעכטס אויף דעם איד. און ער האט געוואוסט אז דער קעניג האט אים געשיקט א שליחות, און ער וואקט אים נאך. דער איד טראכט, יא, ניין, ער דרייט זיך אויס, זאגט, אה, ער זעט דא דעם קבצן פאשע ארום, אפשר ווילסטו, דער קעניג האט מיר עס געהייסן אליינס איבערגעבן, איך האב נישט קיין ברירה, איך בין א איד, איך דארף דא אריינגיין אין בית מדרש, געב דו עס איבער. און ער האט זיך געפרייט אז ער גייט שנעל איבערגעבן דעם בריוו און נאכדעם גיין שנעל צוריק גיין צום קעניג פארציילן אז דער איד האט נישט געפאלגט. שוין, סוף פון די מעשה איז דאך פשוט, דער דער קאלעך אויוון מענטש ער ווייסט נישט קיין מעשה, דא שטייט ווער ס'ברענגט דיר דעם בריוו כאפ אים אן לייג אים אריין אין אויוון, כאפט אים אן, ער הייבט אן שרייען ס'איז נישט איך, אריין אין אויוון. און דער איד קומט צוריק צום קעניג פארציילן אז ער פילט אזוי שלעכט אז ער האט נישט איבערגעגעבן, קעניג געווארן זייער זייער דערשראקן, סאו איך האב געהארגעט א מענטש אומזינסט, האט עס נישט פארציילט פאר קיינעם, נישט געוואוסט, איך בין געווארן זייער זייער נישט ביי זיך. פרעגט ער די איד, וואס איז די שמאטע וואס דו גייסט אויף דיין מויל? זאגט ער אים אז די קבצן פשטות אז די קעניג גייט צו מיר. שוין האט די קעניג געזאגט, שכוח אז איך האב נישט געהארגעט א מענטש אומזינסט, ער האט געוואלט איך זאל דיך הרג'נען, די גאנצע מעשה איז ארויסגעקומען. דער רבי האט נישט אויסגעפירט די נמשל, והנמשל מובן למבינים, אבער איך מיין אז די נמשל ווייסט יעדער איינער פשט. פשוט, איך בין, איך בין דער איד וואס איך בין דער פריינד פארן אייבערשטן, דער אייבערשטער האט מיך זייער זייער ליב, און דא דא א סמך מם, א קבצן פשע וואס קומט מיך איינרעדן אז איך שטינק פון עבירות, ער וויל מיך מאכן איך זאל אויפהערן רעדן צום אייבערשטן, און ער מצליח, נאכדעם זאגט ער פארן אייבערשטן קוק אן, דער איד קומט מער נישט דאווענען, איי פארוואס קומט ער מער נישט דאווענען, ווייל דו האסט דאך אים געזאגט אז זיין מויל האט א גערוך. דו האסט דאך אים, דו האסט דאך אים אזוי געזאגט. דער איד קומט שוין נישט דאווענען. און נאכדעם קומט ער שוין און מקטרג, אז מ'דארף אים שוין אריינלייגן אין פייער, מ'דארף אים צונעמען זיין פרנסה, און מ'דארף אים צונעמען חס ושלום זיינע קינדער, און מ'דארף אים עונשים קשים ומרים וואס טוט זיך אפ אויבן וואס די מקטריגים ווילן נאר ברענגען גזירות אויף אידישע קינדער. און פלוצלינג דער איד וואקט דורך א בית מדרש און מ'רופט אים אריין צו א מנין, צו א. ער האט שוין לאנג נישט געדאווענט קיין מנחה, ער האט שוין לאנג נישט געדאווענט קיין מעריב, ווייסטו וואס, ס'קומט יעצט אלול, ער גייט יא, ער גייט גיין דאווענען. שוין. ווערט נתגלה אז דו שטינקסט נישט, און דער אייבערשטער האט ליב דיך צו הערן דיינע תפילות. עס איז א מורא'דיגע טעות, בחורים, אינגעלייט דרייען זיך ארום בסוד סודות, דער אייבערשטער איז ברוגז אויף מיר, דער אייבערשטער איז ברוגז אויף מיר, דער אייבערשטער האט מיך נישט ליב, כ'האב געטון א האסט געטון א עבירה, דארף מען תשובה טון, טון א עבירה איז זייער זייער ביטער, נישט מ'זאל מיינען אז אז א עבירה איז זייער זייער שרעקעדיג, נו וואס טוט מען אז מ'האט געטון אן עבירה? מ'טוט תשובה, נו וואס איז תשובה? הייליגער באשעפער זיי מיר מוחל, אבער למעשה האסט דאך עס שוין געזאגט נעכטן אויכעט, נו וואס זאל איך טון, איך וויל זיין א ערליכע איד. דאס איז תשובה, נאכאמאל הייליגער באשעפער זיי מיך מוחל. ס'קומט יעצט אלול, מענטשן זענען מיואש. נאכאמאל אלול, נאכאמאל אלול, מענטשן טראכטן הלוואי איך קען, איך קען מיך לייגן שלאפן א' סליחות און מ'וועקט מיך אויף א' נוח. כ'האב נישט געקויפט די גאנצע מרה שחורה, די גאנצע מרה שחורה אלול, מ'בלייבט זיך מיט די שופר, מיט לדוד השם, יעצט עסט מען נישט קיין ניסלעך, יעצט אהין, ניין לאמיך אפ, איך ווייס נישט וואס. עס לויפט אים נאך, ער מיינט ס'איז א מרה שחורה'דיגע זאך, ס'איז א שרעקעדיגע זאך. מען האט אים נישט געלערנט אז תשובה איז א הייליגע זאך, א זיסע זאך, א גרינגע זאך. זאג, הייליגער באשעפער, איך גיי זיין וואויל, איך גיי זיין גוט. דער אר"י הקדוש האט מגלה געווען יעדע עבירה וויפיל מען דארף פאסטן. זייער זייער שרעקעדיג. זייער שרעקעדיג. איך בין אויפגעוואקסן אין א שטוב, מיין זיידע האט געלעבט, מיין זיידע זכרונו לברכה האט געלעבט מיט מיט על פי ארי, געפאסט א גאנץ לעבן, געפאסט א גאנץ לעבן, יעדן טאג געפאסט, געזיצן אין בית מדרש פון שחרית ביז די שקיעה מיט די טלית און תפילין, געטרינקען פחות מכשיעור, עס אויסגעארבעט על פי הלכה, געפאסט, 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 געפאסט. אונז האבן נישט קיין כח צו פאסטן צופרי אז עס פעלט מיר די קאווע, איך קען נישט אנהייבן מיין טאג. נו ווי טוט מען? ווי גייט מען? ווי אנטלויפט מען? ווי באהאלט מען זיך? א מענטש איז פוגם בברית איין מאל, זאגט דער ארי הקדוש מען דארף פאסטן פ"ד תעניתים, 84 תעניתים. מענטש מאכט זיך א חשבון. מוהרא"ש ברענגט אראפ די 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 מוהרא"ש ברענגט אראפ א שטיקעלע פון ספר ראשית חכמה. שערי תשובה, ומן הדברים שאדם צריך לשוב, פון איינע פון די זאכן וואס א מענטש מוז תשובה טון, איז אויף פגם הברית, כי אין אדם בזמנינו, נישט דא א מענטש, דאס איז שוין א מעשה פון אפאר הונדערט יאר צוריק, אין די צייטן פון ארי, נישט דא א מענטש אין אונזער צייטן וואס איז ניצול, וואס קען זאגן אז ער דארף נישט תשובה טון אויף די עבירה. און די הייליגע ישמח משה, פרשת כי תבוא, די הייליגע ישמח משה האט מורא'דיג מורא'דיג געבענקט און געבענקט א גאנץ לעבן אויף די גאולה. ער האט געזאגט אינו דומה אינו דומה ראיה לשמיעה, ער האט געזען דעם חורבן, ער איז געווען א גלגול, געווען די צייטן פון, ער האט געזען דעם חורבן פאר די אויגן, א גאנץ לעבן. געוויינט און געבענקט אויפן, נישט מסיח דעת געווען פון דעם. איך האב געזען דעם ישמח משה אינעווענדיג, אבער ווער האט מיך צוגעצייכנט דעם ישמח משה? איך האב עס אמאל געהערט ביים שיעור פון מוהרא"ש, דעם שטיקעלע ישמח משה. מוהרא"ש האט געזאגט א שאד, מוהרא"ש האט ארויס, ס'איז געווען עפעס איין וואך ליל שישי ביים שיעור, איז אנגעקומען עפעס אפאר טויזנט אוצר השובבים'ס. מוהרא"ש האט געבעטן אינגעלייט, גייטס הפצה, גייטס הפצה, אוצר השובבים. מוהרא"ש איז געווען אזוי אזוי פארקאכט אז מען צערייסט עס, מען טאר נישט אריינקוקן אין דעם, זאגט מוהרא"ש איך האב חרטה, איך וואלט ווען געדארפט שרייבן אויפן שער בלאט א שטיקעלע ישמח משה, דענקסט מוהרא"ש האט עס געזאגט, איך וואלט געדארפט שרייבן א שטיקעלע פון פרשת כי תבוא פון ישמח משה, ווייל מענטשן פרעגן ווער האט געהאט הסכמה אויף דעם, און ווי נעמט מען זיך אז מען דארף רעדן פון דעם, און וואס דארף מען רעדן פון דעם, נאכאמאל רעדן פון פגם הברית, און נאכאמאל רעדן פון פגם הברית, הער שוין אויף צו רעדן פון דעם, יעדער, קיינער ווייסט נישט, יעדער פאלט אדורך, בקיצור, ווייסט אליינס נישט וואס, קודם רעד נישט פון דעם. זאגט די הייליגע ישמח משה, איך האב געהאט א חלום, איך האב זייער געוויינט אין חלום, איך בין ארויף אויבן אין הימל און איך האב געפרעגט אויבן, וואס איז די זאך פון אריכות הגלות? וואס איז די זאך פון אריכות הגלות? וואס דארף מיר אונז. וואס דארף מיר אונז זיין אזוי לאנג אין גלות? ס'איז דא אידן מען לערנט מען דאווענט ס'איז דא שילן ס'איז דא ישיבות ס'איז דא כוללים ס'איז דא מקוואות וואס איז די אריכות הגלות? וואס האט כלל ישראל אזוי געזינדיגט מ'איז שוין פארטריבן אזוי סאך יאר וואס איז די מעשה? האט מען מיר געענטפערט פון חלום ס'איז דא א עבירה וואס מענטשן זענען נכשל אין דעם און מ'טוט נישט קיין תשובה בחורים. פאלן אריבער פאלן אריין אין פגם הברית, און שפעטער מען האט חתונה, מען פארגעסט פון די גאנצע זאך וואס איז געווען, און מען טוט נישט קיין תשובה אויף דעם, מען טוט נישט קיין תשובה אויף פגם הברית, יעצט הערטס ווערטער, א מענטש זינדיגט אין פגם הברית, דער אר"י הקדוש איז מגלה פ"ד תעניתים, איינמאל, און דער ראשית חכמה זאגט, ס'איז כמעט נישט דא אינעם דור איינער וואס קען זאגן אז ער דארף נישט תשובה טון. גיי מאך א חשבון צען מאל, גיי מאך א חשבון ווייטער, מוהרא"ש פלעגט מאכן די חשבונות, וויפיל אונז עמיר לעבן מתושלח'ס יארן, עמיר נישט קענען משלים זיין וואס אונז דארפן דא מתקן זיין. קומט דער רבי און דער רבי זאגט, גיי אין א זייט, מאך התבודדות, זאג פארן אייבערשטן, רבונו של עולם איך וויל זיין גוט, זיי מיר מוחל, זאגט דער רבי, דאס נעמט אראפ דיינע חטאים. כ'וויל נישט אז מ'זאל שפירן חס ושלום עפעס אזא אלול, פחד, שרעקעדיג. אלול, פחד, שרעקעדיג אז מ'מאכט זיך נישט וויסנדיג. אלול, פחד, שרעקעדיג אז מ'מאכט זיך נישט וויסנדיג. גארנישט, ס'איז גארנישט זאלסטו וויסן, אית דין ואית דיין. אבער אז א מענטש זאגט פארן אייבערשטן, הייליגער באשעפער איך הייב אן פון דאס ניי. איך זאג דיך צו איך גיי דיר זיין געטריי אייבערשטער. אייבערשטער העלף מיר. אפאר ווערטער. אפאר ווערטער א מענטש, דו דאווענסט, קומסט דאך אין בית מדרש, דו ביסט דאך ביי שחרית, האסט דאך דיין טלית, רבונו של עולם, כ'ווייס נישט וואס איך זאג דא, כ'ווייס נישט וואס איך דאווען דא, די קאפ פליעט מיר אוועק, די קאפ פליעט מיר אוועק, א מענטש דאווענט, ער טרעפט זיך, ער טרעפט זיך נאכן דאווענען ער ווייסט נישט ווי, ס'איז דא א ווערטל, איינער האלט די תפילין דא, ער ווייסט נישט צו טוט עס אן צו טוט עס אויס, ער ווייסט נישט צו טוט עס אן צו טוט עס אויס, ס'איז. אדער זעט די סימנים אויף די האנט ווייסט אז ער האט שוין געלייגט תפילין, ער ווייסט נישט ווי ער האלט, ער ווייסט נישט ווי ער האלט, ער ווייסט נישט ווי ער שטייט, ער ווייסט נישט ווי ער גייט. אבער די די התבודדות, זאג ארויס אינמיטן דאווענען א קרעכץ צום אייבערשטן, הייליגער באשעפער איך וויל זיין גוט, הייליגער באשעפער איך גיי שוין זיין גוט, הייליגער באשעפער העלף מיך איך זאל זיין גוט, הייליגער באשעפער ס'קומט אלול, ס'ווערט יעצט נתגלה אני לדודי ודודי לי, דער אייבערשטער האט מיך ליב און איך האב ליב דעם אייבערשטן. אני לדודי ולעצי תשוקתי, די גאנצע שיר השירים איז אזא אזא שיר של אהבה ווי מ'זעט די ליבשאפט פונעם אייבערשטן צו אידן און פון אידן צו דעם אייבערשטן, אוודאי קומט די קבצן פאשע און ער וויל עס אוועק נעמען, ער זאגט פאר די איד, דו ווייסט די אייבערשטער עקלט זיך פון דיר, וואס הייסט די אייבערשטער עקלט זיך פון מיר, די אייבערשטער עקלט זיך נישט פון מיר. אוודאי און אוודאי א מענטש האט פוגם געווען און האט א מעגליכקייט צו גיין אין מקווה, טאנצט אריין אין מקווה. מורא'דיג מורא'דיג, כאטשיג כאטשיג צופרי, אינגעלייט דארפן זיך צוגעוויינען גיין צופרי אין מקווה, זאל זיין וואס זאל זיין, צופרי איך שטיי אויף איך גיי מיט ברסלב'ע חסידים דארפן וויסן מען דארף גיין אין מקווה, דער רבי האט מגלה געווען די תיקון הברית, תיקון הכללי האט דער רבי געזאגט, די ערשטע תיקון איז מקווה. דער רבי זאגט אין ספר המידות, ספר המידות, מקווה נעמט אוועק דינים. דער רבי זאגט אין ספר המידות, מקווה נעמט אוועק אלע צרות. דער רבי זאגט אין ספר המידות, מקווה איז ממתיק את הדין. היינט איז דא פיינע מקוואות, וואלט מען געדארפט גיין אין א lake און ארויסקומען בלאטיג, איז אויך נישט דא קיין תירוץ. איז אויך נישט דא קיין תירוץ, דארף מען גיין אין מקווה, מען דארף גיין אין א. און ריטשקעס, איך ווייס דער רבי רעכנט אויס די זיבן וואסערן, אלע סארטן, וואלט מען אויך געגאנגען אין מקווה. נישטא אזא זאך מ'גייט נישט אין מקווה, מקווה איז קאלט, מקווה איז, מקווה איז נישט דורכזיכטיג. מ'גייט אין מקווה, ווייסט נישט איך בין א מפונק. ביסט א מפונק דארפסטו ערשט גיין אין מקווה ווייל דארפסט דאך האבן א ריינע נשמה, ביסט א מפונק דארפסטו ערשט גיין אין מקווה, דיין נשמה איז פארהויכט, פארשמירט. א מענטש איז זוכה גייט אין מקווה צופרי, א מענטש איז זוכה זאגט די צען קאפיטלעך תהלים, דער רבי האט מגלה געווען מכתם לדוד, צען קאפיטלעך תהלים, איז דער רבי האט געזאגט אז מען נעמט אוועק פון זיך די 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 מען איז מבטל, מען איז מבטל די קליפות, און ועל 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 כולם אז מען איז זוכה צו פאלגן דעם רעבן האבן אמונת חכמים, ס'קומט ראש השנה זיך אויפהייבן און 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 פארן אויף אומאן, בחורים איז א געשמאקע א געשמאקע זאך. וואס נישט? א בחור איז זייער שווער צו זיין אינדערהיים, קיינער פארשטייט אים נישט, מען יאגט אים און מען יאגט אים און מען יאגט אים און מען יאגט אים, קיינער פארשטייט אים נישט, און אויב זאגט ער נאר איין ווארט ער וויל א שידוך, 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 ווער האט עס געהייסן צו זאגן, דער ראש ישיבה האט דיך געהייסן זאלסט קומען בעטן א שידוך, איך וויל א שידוך, איך וויל זיין א ערליכע איד, ווייסט וואס גייט אריבער אויף בחורים? ווייסט די צער פון בחורים? די צער, איך וויל זיין א ערליכע איד. ס'דא בחורים זוכן אוועקצוגיין פון שטוב, שוין ער קומט ער קומט אויף, ס'איז א גרינגע נסיעה, פארן, טרעוולען, ס'איז אינטערעסאנט, אבער א אינגערמאן איז שוין אביסעלע שווער, איבערלאזן די ווייב מיט די קינדער, מיט זיין פריוואטע בעט, מיט זיין פריוואטע, האט זיך זיין special cup פאר קאווע צופרי, און האט זיך זיין זיין געוויסע סארט מזונות וואס ער מוז האבן, און. יעדער האט זיך, יעדער, יעדער, יעדער ווערט ערגעץ שמאל. יעדער, איך אויך, איך דארף האבן אזא מילך. ס'דא ברייטע מענטשן, אבער ס'איז ערגעץ א פלאץ איז ער ממש א קטן. ער קען נישט אן דעם, שוין. און איך געב אלעס אוועק, איך הייב זיך אויף און איך פאר צום הייליגן רבי'ן אויף ראש השנה. ווייל דער רבי האט געזאגט אז מען זאל קומען. דאס איז מיר גענוג. איך דארף שוין נישט אלע משלים, איך דארף נישט האבן קיין משל מיט א לויער, מיט א דאקטער, איך דארף עס נישט. איך דארף עס נישט. יא אבער א משל. איך דארף נישט קיין משל, איך דארף נישט קיין נמשל. דער רבי האט געזאגט, קום, קום איך. איינער וואס איז נישט מקורב, דארף מען אים מאכן א גאנצע משל. וואלסטו געהאט א court case, וואלסטו גענומען א לויער, וואלסטו ווען געקוקט וואס מענטשן זאגן, וואלסטו ווען געקוקט אויף דעם אויף יענעם. איך דארף נישט גארנישט, דער רבי זאגט קומען, ר' נתן זאגט קומען, מוהרא"ש זאגט קומען. כל המיני ליצנות איז דא אין דעם, איינער וועט דיר זאגן אז דער רבי ליגט נישט אין אומאן, נו, וועסטו מיר זאגן ס'איז א שיינע בדיחה, א שיינע joke. און איינער וועט דיר זאגן, ווער זאגט דער רבי ליגט אין דא, ווער זאגט דער רבי. ווייס נישט, איך פאלג דעם רעבן, וואס הייסט איך פאלג דעם רעבן, ווי ווייסט, איך פאלג ר' נתן, און איך פאלג מוהרא"ש, איך פאר צום הייליגן רעבן אויף ראש השנה. איז אלול מיר נישט קיין שרעקעדיגע זאך, אלול איז מיר א זיסע זאך, ס'איז אני לדודי ודודי לי, איך זיך מאכן א חשבון הנפש, אריבערגיין וואס איך דארף פאררעכטן, און איך וועל זאגן פארן אייבערשטן, הייליגער באשעפער איך וויל זיין גוט, הייליגער באשעפער איך וויל דיך, הייליגער באשעפער איך בענק זיך צו דיך, הייליגער באשעפער איך גיי שוין זיין מיט דיר. דאס איז וואס איך געוואלט רעדן פאר מ'הייבט אן די שיעור, אלס שבת מברכים אלול, אז מ'הערט נאר ראש חודש אלול יהיה ביום החמישי, דארף שוין זיין גענוג. דאס אליינס דארף שוין א מענטש עפענען דאס הארץ צום אייבערשטן. איז די וואכעדיגע סדרה זעהן מיר ראה אנכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. פלעגט מוהרא"ש ביי די שיעורים זאגן אזוי ראה אנכי נותן לפניכם היום, איך גיב דיר א טאג. געבויט אויף די רבי'ס ווערטער די ערשטע חלק סימן רע"ב, וסימנך ערב, א זיסע תורה, הער א זיסע תורה פון רבי'ן, היום אם בקולו תשמעו, אז א מענטש ווייסט זה כלל גדול בעבודת השם, אז א מענטש וויל דינען דעם אייבערשטן זאל ער וויסן אז דו קוקסט אויף א טאג, צעטייל דעם לעבן פער טאג, היינט, און נישט נאר נישט נאר עבודת השם, פרנסה, פרנסה, א אינגערמאן שרייבט מיר די וואך, איך האב נישט קיין כח צו גיין ארבעטן מער. וואס איז די point פון גיין ארבעטן? וואס איז די point פון גיין ארבעטן? דאס ענדיגט זיך נישט. איך דארף ארויסגיין פון בעט צופרי צו גיין ארבעטן, פארוואס? צו קענען באצאלן מיין rent, מיין לעקטער און נאכדעם, איך ווייס, איך האב נישט קיין כח, איך גיי, הלוואי ווען איך קען מיך ווען אריינזעצן אין בית מדרש לערנען און אפלאזן, איך קען נישט, יעדן טאג דארף איך ארויסגיין ארבעטן, יעדן טאג נאכאמאל גיין ארבעטן, נאכאמאל ארבעטן. דער רבי זאגט קוק אויף א טאג. קוק פער טאג, קוק נישט אויף מארגן, קוק נישט אויף איבערמארגן, קוק נישט אויף נעקסטע וואך, אויף היינט, היינטיגע טאג וועל איך מצליח זיין, היינט וועל איך גיין ברענגען פרנסה, און היינט וועל איך גיין אין בית מדרש דאווענען, און היינט וועל איך גיין, וועל איך רעדן צו מיינע קינדער, עס כאפטס נישט, עטס אינגעלייט. און עטס בויטס יעצט ענקער ביזנעס, און באלד גייט עטס האבן צייט פאר ענקערע קינדער, יא? באלד ווען עטס גייט שוין האבן ענקער ביזנעס גייט עטס זיין א lovely טאטע, אזא, נישט יעצט, יעצט בין איך, יעצט בין איך אינמיטן, האסט דאך שוין, האסט דאך שוין געמאכט אויף די deal אסאך געלט, יא אבער וואס? נאכנישט יעצט, דאס דארף מען דאך גיין invest ן אין נאך זאכן. איך גיי איין טאג זיין א ליבליכע טאטע, ווען? נאך אביסל, נאך אביסל, נאך אביסל האבן די קינדער חתונה און די קינדער וועלן נישט קוקן אויף דיר אזוי ווי דו האסט נישט געקוקט אויף זיי, ששש, קיינעם נישט אויס, וועסט נישט וויסן וואס די קינדער וועלן נישט קומען צו דיר, די קינדער האבן באקומען א גוטע חינוך, געלט, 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 אבער א מענטש טראכט, כ'האב איין טאג, כ'האב נאך איין טאג. איך מוז איינטיילן דעם טאג אביסעלע דאווענען, אביסעלע לערנען, און אביסעלע גיין צו מיינע קינדער, און אביסעלע ארבעטן. וועסטו זען ראה אנכי נותן לפניכם היום, איך גיב דיר א טאג, און אין די טאג דאס איז שוין דיין choice, אדער העסטו האבן א ברכה, אדער העסטו האבן קללה. העסטו אויסהערן דעם אייבערשטן, העסטו אויפשטיין צופרי גיין אין בית מדרש. נו, וועסטו אויפשטיין צופרי און גיין אין בית מדרש, און נאכדעם וועסטו גיין עוסק זיין אין משא ומתן און אלעס מיטן אייבערשטן. עוסק זיין אין משא ומתן דארף מען זיין א גרויסע גרויסע ירא שמים, א גרויסע ירא שמים, נישט בא'גנב'ענען קיין מענטשן, נישט בא'גנב'ענען קיין מענטשן, דו רעדסט מיט א מענטש און דו פארקויפסט אים זאכן און דו האסט אים אפגע'גנב'עט און ער ווייסט נישט, און דארף מען זיין א גרויסע ירא שמים, לעבן מיטן אייבערשטן, וויסן דער אייבערשטער איז דא און ס'לוינט נישט בא'גנב'ענען א צווייטן א שווה פרוטה, אז מ'בא'גנב'עט איינעם א שווה פרוטה דארף מען נאכאמאל אראפקומען דא, לוינט נישט. און אביסל רעדן מיט מיינע קינדער, און אהיים גיין אין שטוב רעדן אביסל, העלפן העלפן מיין ווייב, אזא מצוה, אזא מצוה העלפן די ווייב, ברוך השם איז דא אזעלכע organizations היינט. Organizations. מען דארף זיך מאכן א אייגענע organization, מען קען זיך אליינס קויפן א T-shirt, און מען קען זיך ארויפשרייבן א נאמען פון א organization, מען דארף נישט, ניין, נישט אוועק צו מאכן חסד, מען טוט חסד א מחיה, אידישע קינדער טוען חסד, אבער עס איז דא יונגע ווייבלעך וואס דארפן האבן די help אינדערהיים פון די מאן, זיי ווערן צוריסן, האבן נישט קיין כח, עס קומט סוף טאג, האבן נישט קיין כח, זיי ווערן צוריסן. אהיים גיין. מוהרא"ש פלעגט זאגן א אינגערמאן קען אין אפאר מינוט מסדר זיין די גאנצע הויז וואס וואס ליגט אויף אסאך מאל ס'ליגט אויף א פרוי אזוי סאך ארבעט די ווייסט נישט וואס צו טון ווייסט נישט וואס צו טון קומט אריין מ'איז זיך אביסל מסדר נעמט אביסל צאם קערט אביסל אויס זאגט א הערסט זאגט אפאר גוטע ווערטער פאר די ווייב אפאר גוטע ווערטער זי איז נאך אלץ נישט פרייליך זאג נאך אפאר גוטע ווערטער נאך אפאר גוטע ווערטער נו. יודע צדיק נפש בהמתו. וואס טייטש יודע צדיק נפש בהמתו? וואס זאגט שלמה המלך יודע צדיק נפש בהמתו? דו קענסט נאר די חסידישע תורות אויף דעם אז ווייסט אויך נישט נו יודע צדיק נפש בהמתו א מענטש קען זיין נפש הבהמית פשוט יודע צדיק נפש בהמתו זאגט שלמה המלך א ערליכע איד ווייסט אפילו וואס זיינע בעלי חיים זיינע בהמות דארפן. און ער גיט פאר יעדן איינעם זיין זייער הצטרכות. כל שכן וכל שכן א ווייב מיט קינדער, א ערליכע איד ער ווייסט פונקטליך וואס ער וויאזוי צו רעדן צו זיין ווייב, וויאזוי קען איך איר פרייליך מאכן, וויאזוי קען איך איר בארואיגן, וויאזוי קען איך איר ארויסנעמען פון איר פון איר mood, שווער פארלוירן, שרייען חס ושלום מיסע ווערטער, ביסט דו עקסט ווי דיין מאמע, דו עקסט ווי דיין, ענקער family איז אזוי, בלאזן, וואס בלאזן? נעם איר ארויס, זאג איר מאך איר פרייליך, וויאזוי מ'מאכט פרייליך דארף דארף שוין יעדער איינער וויסן זיין זיין, דאס טייטש יודע צדיק נפש בהמתו, דו דארפסט וויסן דיין, דו דארפסט וויסן דיין דיין ווייב וויאזוי דו קענסט איר פרייליך מאכן, צו דארפסט איר געבן עפעס א גוטע עסן, צו דארפסט איר ארויסנעמען פון שטוב אויף א שפאציר, אסאך מאל א מאמע זיצט אינדערהיים מיט די קינדער אזוי, לויפט נאך די ארבעט, אפשר קען מען אפשטעלן די גאנצע ארבעט, קום שפאצירן. וועט זי דיר גלייך זאגן איך וויל נישט. א מענטש וואס איז נישט פרייליך וויל נישט שפאצירן. א מענטש וואס איז איבערגעשטרענגט וויל נישט שפאצירן. איינער וואס איז א גוטע מצב רוח וויל גיין שפאצירן. איך וויל נישט גיין שפאצירן, ס'איז גוט, לאז מיך אפ. נו, דאס מיט שכל מאכן, נישט זאגן קום שפאצירן וועסטו דיך פילן בעסער. לאז מיך אפ, איך פיל גוט, לאז מיך אפ, איך דארף נישט גארנישט. זאגן פאר מיר, טו עס פאר מיר. איך וויל אביסל שפאצירן מיט דיר. איך דארף עס, איך דארף עס האבן פאר מיר. מאך מיך א טובה. מאך מיך א טובה. שפיל איר אויס. מאך מיך א טובה. עכט מיינסטו וועמענס טובה? עכט איז עס וועמענס טובה? וועמען? עכט איז עס טאקע די מאנ'ס טובה, אבער די ערשטע שלב איז עס זעט עס אויס כאילו איך טו דיך א טובה, איך גיי דיך מאכן פרייליך, אבער עכט איז עס טאקע מאך מיך א טובה. מען גייט אביסל ארויסשפאצירן, מען האט שוין געשפ, מען האט שוין געזען נאך זאכן, מען האט שוין, מען האט אוועקגענומען די מח פאר דעם, פאר יענץ, מען האט אנגעפאנגען רעדן פון דעם, פון יענץ. אסאך מאל א מענטש, מען איז stuck אין א מחשבה, מען איז stuck, obsessed אין א מחשבה, מען קען נישט ארויסגיין פון דעם. און וויפיל דאס רעדן פון דעם וועט עס ווערן ערגער און ערגער, אסאך מאל רעדט מען פון, הייבט אן רעדן פון פון א צווייטע זאך, הייבט אן רעדן פון א צווייטע זאך, מ'האט שוין אינגאנצן פארגעסן אז אז מ'דארף עפעס דא. מוהרא"ש האט אונז אויסגעלערנט ווי אזוי צו גיין shopping, כ'ווייס נישט דא אין שטעטל איז אביסל אנדערש, דא דארף מען טרעפן א אנדערע סארט trick, אין שטאט, ווער געדענקט די שיעורים? למשל די אינגערמאן האט נישט קיין געלט און די ווייב וויל גיין shopping, עס הייבט אן צו ווערן, אז ס'איז נישטא קיין פרנסה הייבט אן צו ווערן שלום בית וואקלדיג, מוהרא"ש קודם לאמיר גיין איינקויפן, קודם לאמיר ארויפוואקן Lee Avenue אדער 13 Avenue, לאמיר גיין אביסל, שוין, גייט מען דען shopping? גייט מען דען shopping? קויפט מען? מען גייט דאך קוקן אביסל, שוין מען גייט אריין אין די געשעפט מ'וועט זען, נאכדעם קוקט מען אויף ביי די פענסטער, די שיכעלעך, ביי די היטעלעך, מ'וועט זען, נאכדעם איז שוין געווארן שפעט, לאמיר אריינגיין קויפן עפעס צו עסן, א פיצא פאר מיך, א פיצא פאר דיך, מיט א טרינק, וויפיל קאסט א פיצא? וויפיל קאסט א פיצא אין געשעפט? יעצט הייבט מען אן, יעצט הייבט מען אן צו שפילן אזעלכע בטלנים. $4, נאך $4, מיט א טרינק, $10 האט דאך געקאסט א גאנצע זונטאג. $10 א גאנצע זונטאג. א מענטש מיינט ער דארף האבן א $1000 צו גיין shopping. ארויסגעגאנגען, מען איז שוין פרייליך, מען האט שוין פארגעסן וואס מען דארף, מען דארף שוין גארנישט. מען ליינט די, מען ליינט די די אויסגאבעס און מען זעט אז ס'איז אזוי שיין די די שיכעלעך, ס'איז א נייע שיך ארויסגעקומען, זעצט אריין א קינד אין אזא אין א אין אזא בארג פון בלעטער, און איך דארף דאס האבן פאר מיין קינד, קודם כל איז דאך א picture, מען האט עס מען האט עס photoshopped, מען האט עס צוגעפוצט, עס גייט נישט זיין cute אויף דיין קינד, עס האט נישט, קלעבט נישט, עס fit נישט אריין אין דיין הויז, עס האט נישט קיין הענט און קיין פיס, ס'איז אין א picture איז עס זייער שיין, קענסט נעמען דעם picture לייגן נעבן דיין. אויף דיין נאכט קעסטל און קוקן אויף דעם picture, דיין קינדער שטימט עס נישט, איז דאס פארדרייט די די אלע וואס נעמען אריין אין שטוב די אלע סארטן זאכן וואס מען דארף גיין מען דארף גיין איינקויפן ווייל מ'האט געזען דא א מ'האט געזען דא אזא א שיינע bedroom set פאר די מיידלעך א פינקע bedroom set און פאר די יונגלעך א בלויע bedroom set, אזוי שיין אויף די pictures בכלל די picture איז נישט אויפגעווארפן, ס'איז דא אזא בערעלע אויף די בעט. איז דא א א אנדערע סארט dolly אויף די בעט, ס'איז אזוי שיין, שוין מ'דארף שוין גיין באשטעלן, ס' fit נישט דא אריין, ס'שטימט נישט דא אריין, דא זיין איבער, לאז לאז, לאז אזוי ווי ס'איז, אבער מ'גייט אביסל ארויס שפאצירן, איינער ביי איינעם ארבעט בעסער רעדן אינדערהיים, מ'רעדט אויס, מ'פארציילט א מעשה, מ'פארציילט עפעס א אינטערעסאנטע זאך. יודע צדיק נפש בהמתו, דו דארפסט רחמנות האבן אין שטוב און פרייליך מאכן די ווייב. פרייליך מאכן די ווייב, א מצוה, א מצוה. תפילין איז א מצוה, שמעון. ציצית איז א מצוה, הושעה בעלה משמחה, פרייליך מאכן די ווייב. נעמט נישט ענקער ווייב פאר נקודת החבר. כ'בעט ענק, נעמט נישט א ווייב פאר נקודת החבר. א מענטש מוז האבן א חבר וועם ער פארציילט זיינע איבערגייעכטס. נעם נישט דיין ווייב פאר דיין חבר, פארצייל איר נישט דיין איבערגייעכטס. זוך אויף א זוך אויף א חבר וועם דו קענסט נעמען פאר נקודת החבר. זאלסט אויך אכטונג געבן פון סתם מענטשן וואס. דארף מען בעטן דעם אייבערשטן מ'זאל זוכה זיין צו טרעפן א נקודת החבר. נו. דיין ווייב וועסטו נישט נעמען און איר פארציילן אז איך דאווען נישט און איך לערן נישט און איך האב נסיונות. פארצייל נישט פאר דיין ווייב דו האסט נסיונות, און זאג נישט פאר דיין ווייב היט מיך אפ פון נסיונות. האלא, דו דארפסט א דאקטער? דו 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 וואס איז די מעשה? וואס איז די מעשה? וואס ווילסטו פון מיר? וואס ווילסטו פון מיר? נישט הייבט אן צו פארדרייט די יוצרות, דו ווייסט נישט וואס וואס איז מיין דזשאב דא? so מיין דזשאב איז דא געמאכט געווארן וואס? אז איך זאל. מיין מאן קען זיך נישט א עצה געבן, so וואס דארף איך טון דא? כ'מיין, נעם נישט דיין ווייב, פארצייל איר נישט דיינע קאפ דרייענישן. האסט פחדים? דערצייל עס נישט דיין ווייב. זי דארף זיין, זי דארף די מאן וואס האט נישט די פחד. איך זאג עס פאר די חתנים און איך זאג עס פאר די אינגעלייט. ס'פליט דיר אריין א באטערפליי און דו ביסט נעבעך, דו ביסט נעבעך, דו האסט מורא פון די באטערפליי? איך ווייס נישט, איך האב נישט מורא. ס'ווערט אויס הויז, זי דארף א מאן. איך מאך א נארישע משל, א באטערפליי. איז עס א מייז? איז עס א גוי? איז עס א גנב? איז עס א פייער? איז עס א וואסער? איז עס א איז עס א האגל? איך ווייס, א ברד? איך ווייס נישט וואס א מענטש הייבט אן טראכטן אז ס'גייט געשען. די אייבערשטער איז דא, ס'איז גארנישט, איך וואטש, איך גיי צו געבן, די אייבערשטער וואטשט אונז ביידע, נישט איך האב מורא, טראכט זיך נו וואס זאל איך יעצט טון? און פארצייל נישט אז דו האסט דיינע נסיונות, לאז נסיונות דערציילן, קום אויף אומאן און דארט וועסטו אויספאקן אלע דיינע אלע דיינע פראבלעמען, ביים רבינ'ס ציון וועסט דיך צובייגן צום ציון, רבי העלף מיך. רבי העלף מיך, רבי העלף מיך איך וויל זוכה זיין, איך וויל זיין א איד, זאלסטו בעטן אין אומאן, אדער צו גיין דא אויך אויף קברי צדיקים, אדער זאלסטו עפענען א ספר פון א צדיק, עפענען די ליקוטי מוהר"ן, דער רבי זאגט מען קען זיך ביים ספר פון, ביים ליקוטי מוהר"ן קען זיך א מענטש אויסבעטן ביים רעבן, ביים חומש קען מען זיך אויסבעטן ביי משה רבינו, ביי די הייליגע ספרים קען מען זיך אויסבעטן ביי די צדיקים. די ווייב וועסטו נעמען, וועסטו מחיה זיין, וועסטו מחזק זיין, וועסטו געבן א גוט ווארט. זאלסטו געבן א גוט ווארט, א גוט ווארט, זאגן איך פריי מיך, איך פריי מיך איך האב צו דיר חתונה געהאט, איך דאנק דעם אייבערשטן איך האב צו דיר חתונה געהאט, ביסט מיר אזוי טייער, ביסט מיר די טייערסטע זאך פון די וועלט. אדם, אין זוהר הקדוש שטייט, אדם הראשון האט אזוי שיין גערעדט צו זיין ווייב, ער האט געזאגט פאר זיין ווייב, לזאת יקרא אשה, דו ביסט א ווייב, דו ביסט די בעסטע און די שענסטע פאר מיר פון די גאנצע וועלט. אלע אנדערע זענען אזוי ווי גארנישט, בכלל נישט קיין מענטשן. האט ער שיין גערעדט, דו ביסט מיר דאס בעסטע, דו ביסט מיר דאס חשוב'סטע, ביסט אזוי שיין, גוטע ווערטער נאכאמאל און נאכאמאל. ס'פאסט דיך נישט, הא? ביסט מער mature פון די ראש ישיבות פון די דרשות פון די ראש ישיבה. זאג שוין עפעס א טייטש אויף ראה אנכי נותן לפניכם היום. מ'וועט באלד צוקומען צו דעם, אבער קודם וויל איך אז דו זאלסט אין שטוב האבן אז א מענטש איז זוכה, ער רעדט שיין אינדערהיים, ער גייט נאכדעם ארויס אינדרויסן אויפן גאס ארבעטן, ס'איז אים גרינגער, נאכאמאל, גדרים וסייגים דארף זיך יעדער מענטש מאכן, ס'איז נישט קיין חילוק וואסערע שלום בית איך האב, ווי צופרידן איך בין פון מיין ווייב, מוז א מענטש האבן lines אין לעבן, ווי גיי איך, וויאזוי רעד איך מיט א פרעמדע, אין א אפיס, איך טרעף א customer, מען מוז זיך מאכן גדרים, מען מוז וויאזוי מען רעדט, די נאמען, די לעצטע נאמען, קוקט נישט אריין יענעם אין די אויגן, אבער ווען א מענטש האט נישט קיין שלום בית איז אים נישט מעגליך צו זיין אן ערליכע איד, נישט מעגליך, מיט שלום בית אז מען רעדט שיין אינדערהיים איז גרינגער די נסיונות. מען קען גיין און ארבעטן, מען קען גיין צווישן מענטשן, מען ווערט נישט, מען ווערט נישט אויס, מען איז safe, מען האט שמירה, וועגן דעם האט מוהרא"ש אזוי סאך גערעדט פון שלום בית, ווייל ער האט פארשטאנען פון הייליגן רעבן אז נאר אזוי קען א מענטש זיין אן ערליכע איד. קען זיין ביי ענק אין די חסידות איז א ערליכע איד אז מען האט א גראבע גארטל, קען זיין ביי ענק אין די חסידות איז מען א ערליכע איד אז מען האט א וועסטל פון עכט זיידן, און ס'קען זיין ביי ענק אין די חסידות איז מען א ערליכע איד אז מען האט אזא סארט שטרימפ. ביים רעבן א ערליכע איד מיינט א ריינע מח. דאס ווייסט קיינער נישט פון אינדרויסן. חז"ל זאגן ס'דא זאכן וואס זענען באהאלטן פון די גאנצע בריאה. איינע פון די זאכן איז מה שבליבו של חברו, וואס דו טראכט. וואס דו טראכט בשעת'ן זיך שאקלען. בשעת'ן זיך שאקלען, וואס דו טראכט. בשעת די פיאות פליעט נאך, וואס טראכט דו? וואס טראכט דו? און דער רבי האט געזאגט אז מ'האט שלום בית, טראכט דו גוט. אז מ'האט שלום בית, אז מ'רעדט שיין. וואס הייסט שלום בית? שלום בית מיינט נישט. שלום בית מיינט נישט מ'שרייט נישט אינדערהיים און מ'קריגט זיך נישט אינדערהיים. נישט דאס מיינט שלום בית. כ'מיין, איך געדענק נישט פאר איך זאל קומען, איך בין געווען חתונה געהאט פאר איך בין געקומען צו מוהרא"ש דריי יאר, פיר יאר, כ'דענק נישט. אונז האבן זיך נישט געקריגט און וואס איז שלום בית אז ס'זאל זיין א א רעדן שיין, רעדן מיט דרך ארץ, רעדן מיט מיט חשיבות. וויסן דער אייבערשטער איז דא, די שכינה איז דא, דאס איז נישט plain. האט אזוי געזאגט, פכ, איך האב אהין געזאגט, פכ, איר שוועסטער, פכ, איר מאמע. מכבד זיין, מייקר זיין. דער רבי האט זייער אסאך גערעדט פון אים און מוהרא"ש ווער, מסתמא דו ביסט דאך געווען ביי מוהרא"ש לענגער ווי מיר, דו האסט דאך נאך געלערנט אלס בחור ביי מוהרא"ש, איך בין איך האב זוכה געווען צו קומען די לעצטע 10 יאר, די לעצטע 10 יאר, יעדע שיעור פלעגן מיר אונז תשובה טון. מוהרא"ש האט אזוי שיין גערעדט צו אונז פון שלום בית, מ'האט אפגעמאכט שוין, מ'גייט אהיים, מ'גייט, נישט מ'האט זיך פארדעם געקריגט, אבער מ'גייט, מ'גייט טאקע שוין אכטונג געבן, מ'גייט טאקע אכטונג געבן. גייט זייער אכטונג געבן, נישט פליקן, דזשאוקן, חוזק מאכן, ווייסט א יעדער מענטש האט שוואכקייטן, קענסט מיינע שוואכקייטן? קענסט נישט מיינע שוואכקייטן? אויך יעדער מענטש האט שוואכקייטן, סאו גייסטו יעצט נעמען די שוואכקייט און רעדן פון דעם, און אה, נאך יעצט איז ער, וואס דארפסטו וואס דארפסטו רעדן פון דעם? לייג עס אין די זייט. וואס דארפסטו נעמען דיין ווייב'ס שוואכקייט און שפילן מיט דעם? נעם אירע גוטע זאכן און מאך פון דעם א עסק. ווער רעדט פון טשעפענען? פון טשעפענען? ער נעמט זיינע קינדער די חסרונות ביי די קינדער, די אלע ראטן אין דיר. מ'האלט אינמיטן זיך פארענען מיט איינע פון די קינדער, מ'האט א פראבלעם אין חדר אדער אין סקול, okay, דאס איז דיין nature. דאס איז דיין nature. It's your problem. וואס ווילסטו פון איר? וואס טשעפעסטו איר? נאכאמאל, דאס דאס איז איר, קוק, ס'איז די זעלבע זאך, זי, די קינד act אזוי ווי איר, נאכאמאל, דאס איז, וואס זאגסטו, וואס דארפסטו טשעפענען, וואס טוסטו דא? אדער דיין ווייב קען נישט מחליט זיין וואס זי וויל, א רגע אזוי, א רגע אזוי, א רגע אזוי, א רגע אזוי, דאס שרייסטו אויף איר, you drive me crazy, דו מאכסט מיך משוגע, העלף איר, העלף איר מחליט זיין, לאמיר זען, אפשר מאכן אזוי, ניין איך וויל אזוי, אפשר דעמאלטס מאכן אזוי, ניין אזוי, דעמאלטס אפשר אזוי, ניין. דעמאלטס אפשר אזוי, איך האב צייט א גאנצע נאכט, איך קען גיין אהין און צוריק און צוריק און אהין. וואו ווילסטו וואוינען, אין שטעטל אדער אין שטאט? וואוינען אין שטעטל. קום וואוינען אין שטעטל. ניין אבער איך וויל, איך וויל האבן, איך וויל ארויסגיין אין גאס קענען. דעמאלטס קום וואוינען אין שטאט. אבער איך וויל אזוי. דעמאלטס קום וואוינען. ווער נישט נערוועז, זי קען נישט decide ן און פרוביר, פרוביר צו מאכן, לאמיר זען, אפשר אזוי, אפשר אזוי, דעמאלטס אזוי. ניין אבער אפשר דאס, דעמאלטס אפשר זאל מען ווארטן, okay מ'וועט ווארטן, אבער אפשר יא, דעמאלטס אפשר יא, אפשר נישט, איז וואס? וואס דארפסטו, וואס דארפסטו יעצט? דו ווייסט נישט וואס דו ווילסט, דו ווייסט נישט וואס דו ווילסט, דו ווייסט נישט וואס דו ווילסט, זי ווייסט נישט וואס זי וויל, איז וואס? איז וואס? העלף איר מחליט זיין. כאפ אן א משל, נו, יעדע זאך צו, ווי זאל מען גיין אויף שבת? מ'גייט דא צו מ'גייט דא? מ'גייט דא. ניין, מ'גייט דא, מ'איז נישט גוט, מ'גייט דא. דיין מאמע אדער מיין מאמע? העלף איר, העלף איר, נישט מאך חוזק פון איר, נישט דארט, איך ווייס נישט וואס זי וויל, איך האב נישט קיין כח, איך לויף אוועק, נישט דא ווי אוועקצולויפן. ווער ס'טראכט א מחשבה פון אוועקלויפן זאל קומען מיר זאגן א אדרעס. ווער ס'טראכט א מחשבה ער לויפט, איך לויף אוועק, איך קען נישט נעמען די pressure, ווי לויפסטו? שיק אריין א אדרעס, לאמיר אהין גיין. לאמיר אלע זיך מחיה זיין מיט דיין פלאץ ווי עס טרעפט, מען קען נישט אוועקלויפן פון דעם אייבערשטן, דו קענסט לויפן צו די אייבערשטער, דו קענסט קומען אין שול נעמען א תהלים, דו קענסט קומען אין שול דאווענען שחרית מנחה מעריב, דאס קענסטו טון, קען נישט אוועקלויפן, איך לויף אוועק, איך לאז אלעס אפ. געקערט, מ'וועט נאכאמאל זיך מחזק זיין מיט די עצה פון התבודדות. ס'איז שווער אינדערהיים, ס'איז שווער אין שטוב, דיין ווייב גרויסט זיך אויף דיר, דיין ווייב רעדט נישט שיין צו דיר. זאלסט בעטן דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער, מיין ווייב גרויסט זיך אויף מיר, זי לאזט מיך נישט לעבן, זי לאזט מיך נישט אטעמען. הייליגער באשעפער, זי מאכט מיך צו נאר, זי מאכט מיך צו שפאט. בעט עס דעם אייבערשטן. גלייבסט אין תפילה? גלייבסט אין רעבן? בעט עס טאג נאך טאג, עפעס גייט געשען, עפעס א שינוי לטובה וועסטו זען, מארגן וועסטו אהיים קומען וועט דיך אפווארטן עפעס מיט עפעס א עסן, וועסט קיינעם גארנישט זאגן, try עס אויס, גיי אין א זייט, דו הייליגער באשעפער מיין ווייב מאכט פון מיר חוזק, זי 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 מאכט מיך פילן אלס איך האב נישט קיין ווארט אינדערהיים, וואס איר שוועסטער זאגט איז מורא'דיג קלוג, נאך א neighbor, וואס זי זאגט איז ממש מורא'דיג, און וואס איך זאג איז גארנישט, כלא. הייליגער באשעפער ס'באדערט מיך, בעט עס דעם אייבערשטן, קודם דאס רעדן צום אייבערשטן וועט דיך שוין נישט אזוי באדערן, און נאכדעם צו זען, און נאכדעם קענסטו אויך מיט איר שיין רעדן וועגן דעם, אז אפשר קען מען יא לעבן צוזאמען, אפשר קען מען אונז, ווי קומט אריין דער neighbor, ווי קומט אריין די שוועסטער, אפשר קען מען אונז שיין רעדן, אלץ מיט שיינקייט, שיינקייט, די אייבערשטער העלפן מיר זאל מיר זוכה זיין. איך וועל ענק נישט אלע זען ביז קומענדיגע וואך דאנערשטאג, יא, ס'דא אינגעלייט וואס קומען צו פארן זונטאג, מאנטאג, איך לערן א טאג פארדעם די דף, מאנטאג זעמער אלע מסיים מסכת גיטין, מזל טוב, דינסטאג הייבט מען אן מסכת קידושין, איך וויל קאמפיינען. איך וויל יעדער זאל נעמען א פעידזש. איך וויל יעדער זאל נעמען א פעידזש יעדן טאג. אזוי גייט היינט די קאמפיינס, מען נעמט א פעידזש, א goal, איך וויל יעדער זאל נעמען א פעידזש יעדן טאג. הייב אן מסכת קידושין. לאמיר אנהייבן מסכת, לאמיר, ס'קומט דאך יעצט אלול. ס'קומט אלול. און און ר' נתן, ר' נתן האט געזאגט, מוהרא"ש האט עס געהערט פון א אייניקל, א גאנצע מעשה, ר' נתן האט געזאגט ס'קומט אלול, מענטשן זאגן אלול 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 אלול, מ'ברענט מ'ברענט מ'ברענט, מ'טוט גארנישט, אלול אלול אלול, נו שוין אלול, נו שוין אלול, וואס נאקעסטו אין קאפ אריין, וואס טו עפעס פאר אלול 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 אלול, מ'טוט גארנישט, אונז הייבן מיר אן א פעידזש. כ'זאג א פעידזש ווייל ביי די קאמפיין גייט האסט גענומען א פעידזש אבער אין די גמרא איז נישט די גמרא איז א הייליגע די הייליגע דפים גמרא נישט קיין פעידזש אזוי ביי אונז על כל פנים איינער וואס רעדט ענגליש איז יא א פעידזש זייער שיין געזאגט אבער אונז זאל מיר נעמען יעדן טאג א בלאט גמרא און נעמען די אביי ורבא זאל מען זינגען די ניגונים די די נעמען פון די הייליגע תנאים די נעמען פון די הייליגע אמוראים. און די וועלן קומען מליץ יושר זיין פאר אונז, אונז קומען יעצט צו דעם יום הדין, די אלע תנאים און אמוראים וואס כ'האב, אלע תנאים און אמוראים וואס מ'האט זוכה געווען צו זאגן גמרא, די וועלן קומען. און אפשר איז כדאי נישט משלים צו זיין, מ'קען נישט משלים זיין ווייל נאכדעם ס'שטעלט זיך אלץ אפ, אינגעלייט זאגן מיר איך האב נישט קיין כח, אין פסחים האלט איך דף צדיק און דארט האלט איך, נעם א דף גמרא, נעם א גמרא. מען הייבט אן קידושין, מען הייבט אן מאנטאג מסכת קידושין יעדן טאג. דאס זאל זיין אונזער אלול. געפועלט? יעדער נעמט א פעידזש, יעדער שליסט זיך אן די קאמפיין, איך גיי יעדן טאג לערנען א דף גמרא. און היינט קענסטו קענסטו געבן די קליינע משניות, שיק עס ארויף, דא האסטו, סאמע געווען. קוק, קליינע משניות, דינער פון א טעלעפאן היינט. אין די הויזן טאש, אין די הויזן טאש, דו האסט א קליינע משניות, דו כאפסט נישט וויפיל צייט אין טאג דו וואלסט ווען געקענט ארויסנעמען און זאגן א פרק משניות, צייט דו דארפסט יעצט ווארטן, דו קענסט גאר, יעצט קען איך גארנישט טון. איך ווארט אויף א קאסטומער, איך ווארט אויף די נעקסט, איך ווייס נישט, מיין ביזנעס, איך ווארט אויף מיין ווייב, איך ווארט אויף מיינע קינדער, איך ווארט אויף די בעל תפילה, איך ווארט. צו ביים דרייוון, איך ווארט אויף פארקינג, צו איך ווארט אין טרעפיק. לייג אריין א קליינע משניות'ל, א קליינע משניות'ל אין טאש. א קליינע משניות אין טאש. כ'דענק מיין זיידע האט מיך צוגערופן אלס בחור, אלס חתן. אלס חתן האט מיך צוגערופן דא אין קאנטרי, מר' יחזקאל, און ער זאגט מיר, יואליש אפשר יעצט אלול וועסטו יעדן טאג זאגן חי פרקים משניות, די הייליגע חתם סופר, אלול, אלול האט ער דורכגעגאנגען שישה סדרי משנה. אונז טוהן מיר עס א גאנץ יאר אבער לאמיר זיך כאטשיג יעצט אנהייבן טוהן. לאמיר זיך כאטשיג יעצט אנהייבן, קליינע משניות. נאכנישט פערטיג. יעצט א תהלים, נאכנישט פערטיג, די קאמפיין האט די קאמפיין, מען האט נאכנישט מען האט נאכנישט געזאגט אלע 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 prizes וואס מען קען האבן, מען קען זוכה זיין נעמען א פעידזש, מען קען זוכה זיין צו ענדיגן קידושין און אויך משניות און אויך א תהלים, רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן אז מען זעט אלול זענען אלע אידן עוסק אין תהלים, יעצט אלול וועל איך נעמען א תהלים יעדן טאג זאגן אביסעלע תהלים. זיין זייער שטארק אין די דריי שיעורים, יעדן טאג דארף, יעדן טאג אביסל משניות, יעדן טאג גמרא, יעדן טאג אביסל תהלים. דער אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין צו קענען אריינגיין אין דעם חודש מיט, ס'איז דא א נוסח פון פון ווי מ'זאגט ויחדשהו אלול ולתשובה שלימה, ולתשובה שלימה. האט אמאל געהערט פון דעם? לטובה ולברכה לששון ולשמחה ולישועה ולנחמה לפרנסה טובה לכלכלה לחיים טובים ולשלום ולגשמים בעתם ולרפואה שלימה ולתשובה שלימה זוכה זיין צו קענען תשובה טון. דער אייבערשטער העלפן אז מ'זאל זוכה זיין צו זען אין אומאן דעם הייליגן רבי'ן אויף ראש השנה. געזונטערהייט.